Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. I bas paksa enda, jumpa kita i bas pengoratenta kerna bahan khotbah Jumat si Mbelin. Tapi sope lenga siorati kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Tuhan arah pertotonta. Ertoto kita. Keleng atendu tetap nemani geluh kami, Tuhan. E maka ersura-sura kami i bas kerina si enggo iberekenndu man kami, ipakeken kami guna kemulian Tuhan. Ate kami ngorati kerna katandu. Sampati kami alu kesahndu si badia, gelah ngasup kami ngantusi kerna kata Tuhan, i bas tambah pemeteh dingen pengertin kami, jadi kami pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan khotbahta i bas wari Jumat si Mbelin, ibuat erpalasken Markus 15 ayat 33 seh 41. Jenari si jadi temanta e me turi-turin kematen Jesus. Kekelengen ni Tuhan, tep-tep kali kita nehken kata pengapul nandangi keluarga si berduka, maka salah sada si menjadi rangkaian acara e me nuriken kronologis kematen anggota jabu si idilo Dibata e. Kenca si e, maka keluarga ipegegehi alu kata Dibata, alu ilakoken renungen, bage pe iterusi alu nehken kata pergegeh i bas tep-tep PJJ, pengurus kategorial, seh ku pertua diaken emeritus BPMR Pandita. E maka bage ka me i bas Jumat si Mbelin enda, ituriken ka me man banta kerna kronologis kematen Tuhan Jesus. Kronologis kematen Tuhan Jesus e ituriken menaken bahan invokasionta, Matius 27 ayat 26. I ja Jesus enggo itangkap dingen enggo ibaba ku lebe-lebe Pilatus. E maka i bas kalak Jahudi, salah sada si menjadi kebiasan maka tep-tep wari raya Paskah, Pilatus mbebasken sekalak tahanan si ipilih kalak si nterem. Pilatus e me gubernur pemerentah Roma. Janah menurut undang-undang negara Roma, maka sekalak jelma iukum mate harus iadili lebe. E maka paksa si e, lit sekalak i bas penjara, terberita kal kejahatenna, gelarna e me Barabas. E maka isungkun Pilatus me jelma si nterem, "Ise atendu kubebasken? Barabas ntah Jesus?" Jawaben jelma si nterem milih gelah Barabas si ibebasken, dingen Jesus ipakuken ku kayu persilang. Jenari erkiteken lanai tersuriangi Pilatus jelma si nterem e, e maka Pilatus cuci tangan, alu mburihi tanna i lebe-lebe jelma si nterem, dingen ngataken, "Aku la ertanggung jawab kerna kematen Jesus." E maka ialoi jelma si nterem, "Kami si ertanggung jawab." E maka kenca si e, ibebasken Pilatus me si Barabas, janah isuruhna prajuritna ngeligasi Jesus, iterusken ipakuken ku kayu persilang. Padahal situhuna, Pilatus ras ndeharana alu terang-terangen enggo ietehna maka Jesus e iendesken erkiteken cian ate, labo erkiteken ersalah, sebab Jesus e me kalak si bujur. E maka arah enda teridah maka Pilatus e me pemimpin si labo berhikmat, pemimpin si labo ertanggung jawab, pemimpin si labo menegakken kebenaran, pemimpin si menyenangken hati jelma si nterem, pemimpin si pengecut. E maka adi pemimpin e la bujur, la tegas, la bertanggung jawab, maka ulihna si benar jadi salah, si salah jadi benar. Maka selaku kita pemimpin, baik i tengah jabu selaku orang tua, i gereja selaku si erdahin Tuhan, i masyarakat sesuai profesita masing-masing, maka Pilatus enda, kepemimpinen Pilatus enda, labo mencontohen. E maka, tetaplah kita erlajar jadi pemimpin si bujur, amin pe melala tantangan. E maka sue Minggu Palmarum, paksa Jesus bengket ku Jerusalem alu ngersak kelede, ialo-alo jelma si nterem e Jesus alu surak-surak si meriah e me, "Hosianna! Hosianna! Hosianna!" Si ertina, "Ertoto aku man bandu, Tuhan, dingen selamatkenlah aku." Tapi kedungenna, salih jadi, "Salibkan dia, salibkan dia, salibkan dia." Engkai maka si ndubena Hosianna, kedungenna salih jadi salibkan dia? Erkiteken situasi bangsa Jahudi paksa si e ngalaken kiniseran i bas pemerintahen Romawi nari. Janah enggo terberita man kalak Jahudi maka Jesus ngasup ngelakoken mujizat. E maka erpengarapen kal kalak Jahudi, gelah Jesus mbebasken ia arah pemerintahen Romawi nari. Tapi kepeken, tujun kerehen Jesus e berbanding terbalik bagi si iarapken kalak Jahudi. Sebab kerehen Jesus labo jadi pemimpin perang militer, labo guna ngkuasai kekaisaran Romawi, tapi kerehen Jesus e guna mbebasken kerina manusia i bas tawanen dosa nari. E maka situhuna, kerehen Jesus e lebih dari si iarapken kalak Jahudi. Tapi, erkiteken lenga iangkai kalak Jahudi e kerna kerehen Jesus, e me si erbansa kalak Jahudi kecewa man Tuhan Jesus. E maka si ndubena kalak Jahudi ermeriah ukur ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus alu ngataken Hosianna, kedungenna salih jadi salibkan dia, e maka arah ena ngajarken man banta maka kekecewaan e turah paksa kita berharap. Bage pe ngajarken man banta maka manis di awal lenga tentu manis di akhir. Manis di awal la menjamini jadi kawan, tapi banci jadi lawan. Tapi seharusna selaku kita kalak si erkiniteken, erlajar kita manis di awal, janah seterusna pe reh manisna, reh manisna seh ku kedungenna. Bagi kisah perjabun i kuta Kana, paksa Jesus ngubah lau jadi lau anggur, maka si igejapken temue e dari awal seh akhir pesta e, lau anggur e reh tabehna. Sebab semalna awal pesta e ngenca tabeh, tapi pekeri-kerinna lau anggur e enggo lanai ernanam. E maka kenca jelma si nterem bersikeras ngataken, "Salibkan dia, salibkan dia, salibkan dia!" E maka mulai me jenari Jesus iligasi, igombang-gombangi, iciduri, isuruh maba kayu persilang ku Uruk Golgota. Golgota si ertina ingan takal-takal. E maka kenca Jesus ipakuken ku kayu persilang, e maka sue bahan khotbahta Markus 15 ayat 33 seh 41. Maka jam 12 ciger seh jam 3 keraben, kerinana daerah e gelap dekahna 3 jam. Gelap i bas ciger wari dingen dekahna 3 jam e merupaken hal si labo biasa. Sebab bagi semalna, adi ciger wari, matawari seh kal cahar dingen derngitna. Maka arah enda nuriken, maka alam pe ikut berduka. E maka jam 3 keraben serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku?" Situhuna, lit pitu si ibelasken Jesus paksa ipakuken ku kayu persilang. Tapi salah sadana si ibelasken Jesus e me, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Kekelengen ni Tuhan. Engkai maka Jesus serko alu ngataken, "Eli, Eli, lama sabaktani? O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku?" Erkiteken Jesus ipakuken i kayu persilang mewakili kita manusia si perdosa. E maka 100% kemanusiawian Jesus si teridah. Bali ras pertoton Jesus i bas Taman Getsemani, si mewakili pertotonta secara manusia. "Adi banci min, buat calung kiniseran e i bas aku nari." Sebab pada umumna manusia labo nggit ngalaken kiniseran. E maka paksa Jesus serko ngataken, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Piga-piga kalak si tedis i je nina, "Begikenlah, idilona Elia." E maka minter kiam sekalak ncelupken bunga karang ku bas anggur si macem. Anggur macem e me anggur murah-murah. Adi si ndubena Jesus erbahan tanda sengget ngubah lau jadi anggur i Kana, semaka kerina temue mujiken anggur e alu ngataken tabeh. Maka Jesus si ngasup ngubah lau jadi anggur si berkualitas, janah kalak si nterem si nginemsa. Tapi Jesus justru minem anggur si murah-murah. Maka kenca bunga karang e icelupkenna ku anggur murah-murah, e maka icucukkenna ku ujung galah, jenari idudurkenna man Jesus gelah icecap Jesus. Jenari nina ngerana, "Si timai cuba, tah reh kin Elia pesusur ia i datas kayu persilang e nari?" E maka kenca si e nderkuh Jesus alu sora si megang, jenari keri kesahna. E maka i bas paksa si e, kire-kire rumah pertoton merigat erbelah dua. Das nari ku teruh. Tujunna, gelah kerina manusia banci jumpa Dibata secara langsung, lanai perlu menggunaken perantara. Sebab adi si ndubena terjeng para imam ngenca si banci bengket ku rumah pertoton, e pe sada setahun sekali, janah para imam e pe harus tuhu-tuhu kudus. Tapi arah kire-kire rumah pertoton e merigat terbelah dua, maka lanai para imam ngenca si banci jumpa ras Dibata, tapi kerina manusia enggo banci jumpa ras Dibata secara langsung arah pertoton. E maka kepala prajurit si je tedis ngidah Jesus nderkoh seh mate, e maka nina, "Tuhu-tuhu ia Anak Dibata." Kalimat "tuhu-tuhu ia Anak Dibata" e merupaken kekagumen kepala prajurit si kin merupaken labo kalak Jahudi. E maka arah enda ngajarken man banta, maka kebenaran pasti terungkap. E maka erkiteken si e, biarlah kita ngelakuken si la mehuli, sebab ujung-ujungna kerinana si tersembunyi pasti terungkap. E maka lit piga-piga diberu natap i dauh-dauh nari, i je pe Maria Magdalena, Salome, ras Maria nande Jakup si kitik ras Joses. Kerina kalak enda enggo ngikutken Jesus dingen nampati Jesus paksa Jesus i Galilea. Janah nterem denga diberu-diberu si deban si ras Jesus reh ku Jerusalem. Arah enda ngajarken man banta, maka adi kita membangun hubungan emosional si mejile ras kalak si deban, maka i bas situasi kegeluhenta baik suka ntah duka, teman-temanta e hadir guna ngenehen kita. E maka arah turi-turin kematen Jesus enda, kita isingetken mulihi. Maka kiniseran si ialami Jesus e menaken i bas Minggu Septuagesima, Sexagesima, Pasion 1 seh Pasion si pepituken, Pasion 1 seh Pasion sepituken e me menggambarken wari-warinta selama sada minggu. Maka wari Minggu seh ku wari Senin masing-masing memiliki kiniseran. E maka kegeluhen enda la terpisahken arah kiniseran. Janah Jumat si Mbelin enda e me si jadi puncak kiniseran Tuhan Jesus mate i bas kayu persilang. E maka total kita ngorati kiniseran Tuhan Jesus e me 10 minggu. Arah enda ngajarken man banta, maka kiniseran si alaken Jesus e si seh kal beratna e, lit time limitna, lit ujungna. Bage ka me kegeluhenta. I bas kita ngalaken kiniseran, hal yang wajar erkiteken Jesus pe ngalaken kiniseran. I bas kita ngalaken kiniseran, turah kekuatirenta, kebiarenta, wajar erkiteken Jesus pe mbiar. Tapi guna mengatasi kebiaren e, si ilakoken Jesus e me ertoto. Bage ka min kita, guna mengatasi kebiarenta, ertoto. Sebab adi kebiaren e si pediat menghantui pikirenta, erbansa kita berpikir negatif, putus asa, patah semangat, bene sukacita, cari jalan pintas, turah masalah si mbaru. Tapi adi kita ertoto, i je lit ketenengen, gegeh, pengarapen, sukacita. Bage pe, uga Jesus i bas ngalaken kiniseranna lit ujungna, maka kiniseran si ialami kita pe pasti lit ujungna. E maka arah Jumat si mbelin kematen Jesus enda si perlu kal siteladani arah Jesus. Maka Jesus i bas ngalaken kiniseranna, ia la lari dari masalah, tapi tetap berjalan, amin pe sakit, bahkan mate. Bage ka me, seberat kai pe perbebenta paksa enda, kuncina ola lari dari masalah. Jalani saja alu erpengarapen man Dibata. Nikmati prosesna tanpa protes, sebab la lit rencana Dibata si gagal. Amin. Ya. E maka Jesus ndungi misi Dibata Bapa hanya 3 tahun. E maka umur Jesus nggeluh i doni enda terjeng 33 tahun. Arah enda ngajarken man banta maka labo kentisik dekahna geluh enda. Tapi si pentingna, uga kegeluhenta ernanam ku sekelewetta. Umur Jesus 33 tahun masuk denga kategori usia si cukup muda denga. Tapi dampak kegeluhen Jesus tuhu-tuhu luar biasa, seh maka tep-tep tahun sedoni mperingeti karya-karya kegeluhen si ilakoken Jesus. Bage ka min kegeluhenta jadi pasu-pasu, maba kemalemen ate man sekelewetta. E maka, nubuat Nabi Jesaya erpalasken bahan ogenta, Jesaya 53 ayat 3 seh 5, i ja ia itulak, igombangi, ngalaken kiniseran, ngejapken mesui, la iergaken, la lit si mperdiatekensa, igengkenna seh maka ciga ate kalak ngenen ia, kerina tergenapi i bas Jesus. Jesus me si maba kiniseranta. Jesus me si mersan si mesuita erkiteken dosa-dosa kejahatenta, gelah kita terkelin. E maka kematen Jesus e labo cerita fiktif belaka, tapi fakta. E maka Tuhan Jesus engkelengi kita labo terjeng bas babah saja, tapi pake bukti. Maka kekelengen ni Tuhan, gundari sangana kal marak perdagangen manusia, alu ndayaken organ-organ dalam tubuh manusia, bagi ginjal, jantung, khususna i negara Kamboja. Arah kerina organ-organ tubuhta, maka si paling merga e me jantung. Sebab jantung e si berfungsi menjaga kelangsungan hidupta. Tapi amin pe i bas kerina organ tubuhta, jantung si paling merga. Tapi Jesus kesahna si ikorbankenna man banta. Padahal kesah la lit diperjualbeliken. Adi lit kin kesah diperjualbeliken, pasti kerina kalak si enggo idilo Dibata kekelengenna pasti nukur kesah. Sebab kesah e me si menghidupkan, si banci erbansa kita beraktivitas. Ertina, Jesus mengorbanken si paling meherga, si paling penting kal i bas dirina man gunanta gelah kita terkelin. E E maka kekelengen ni Tuhan, bagi kita, i bas kita nehken kata pengapul, lit diakoni si man berenken man keluarga si itadingken, baik e diakoni arah runggun, diakoni arah PJJ, bage pe diakoni kategorial, penungkunenna arah kematen Jesus e kai dage si jadi diakoninta? Tentuna, meteh mehuli, sikeleng-kelengen, kegeluhenta jadi pasu-pasu. Memang Dibata si sembah kita mengalami kematen. Adi manusia mate, seh ngasa genduari, lenga lit sejarahna keke beraktivitas mulihi. Tapi Dibata si sembah kita e la ngadi i bas kematen, tapi keke i bas wari peteluken, e me si igelari kita Paskah. Janah seh ngasa genduari Dibata si sembah kita e nggeluh dingen erkuasa. E maka, kerna uga kekeken Jesus e, tetaplah kita setia ngikuti kebaktinta i bas Sabtu Pengarapen terus ku kebaktin Paskah. Terjeng jenda kerna kata Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu. KataNdu enggo iorati kami, Tuhan, enggo tambah pemeteh dingen pengertin kami. Maka, uga Tuhan i bas ngalaken perbeben, la lari dari masalah, e maka ajari kami i bas ngalaken kiniseran kami, tetap menjalani alu erkemalangen man Tuhan, sebab lit ujungna perbeben e. E maka kata Tuhan si enggo tangkas man kami, Tuhanlah si nuankenca i bas pusuh kami, jadi kami pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani man banta kerina, selamat mperingeti kebaktin Jumat si Mbelin, Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Shalom.